Hai te voi meri dosta, hai te meri, hai te meri ieri, ieri meri, ieri meri, brati meri. Hai Milunca? Hai te, hai te pippe, hai te, hai te meri ieri. Hai te che smi provato, vieni scoprò. Hai te meri, hai te, ieri, hai te. Da, kumeni, ieri. Hai te, hai te, hai te. Hai te, hai te. Hai te, hai te. Hai te.